Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau kuv cov kwv tij phooj ywg sawv daws huv tib si na. Tsis hais tus deb tus ze huv tib si, lub sij hawm no uas thaum sawv ntxov na, sawv ntxov nyob rau hnub 12 hnub no na, kuv uas thaij me ntsis kuv qhov liaj rau peb sawv daws tau saib na, qhov ntsuab ntsuab raws li nej pom no. Hnub uas ces yog hnub thib peb lawm na, mas nrau kuv qhov liaj no yog hnub thib peb na. Cov liaj uas ntsuab ntsuab li qhov nej pom no ces yog tsis tau yog kuv li na, qhov liaj ntsuab ntsuab qhov nej pom na. Qhov liaj ces yog kuv li los tab sis mas cov nplej ces lawv tseem yuav noj cim nplej no tso no na, ces kuv tseem tos lawv na. Lub sij hawm no mas uas kuv qhov tseem ceeb ua ntej tshaj plaws kuj ua tsaug rau kuv niam tais thiab yawm txiv no rau kuv cov dab laug huv tib si na. Yog tias lawv tsis hlub wb ces wb yeej tsis tau qhov liaj uas nej pom no li na, tab sis twb yog lawv hlub wb kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li pab wb yuav qhov liaj no na. Ua ntej tshaj plaws kuj ua tsaug ntau thiab kuv vam thiab cia siab hais tias kuj ua nej tsaug ntau uas nej ob tug ua niam ua txiv, nej koj ua dab laug los kuj tseem pab yuav qhov liaj no thiab. Ua tsaug ntau tshaj plaws li, tsis muaj ib qho dab tsi yuav pov tau, zoo siab tshaj plaws li. Thov kom kuv niam thiab kuv txiv nyob tsis txhob txawj laus, kuv dab laug los nyob kom zoo, noj qab nyob zoo nawb. Tsaug tswv nyab. Ua oi, chú ơi, đắt lắm rồi. Tus phem dej zoo li no na, tus phem dej uas nej pom ces zoo li no ntag na. Ntsuab xiab xwb na. Chú đi xẻ gỗ về à chú? Na, tus tij laug, tus txiv ntxawm no ces yog tus muag liab rau kuv ntag na. Tab tom nqa maiv mus coj mus kaw ntoo. Một tí xúc xong cháu về giúp cháu dụng một tí nhá. Vâng, vâng, vâng. Vâng, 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 vâng. Qhov liaj ces yog qhov no ntag na, qhov nej pom no. Ib zeg ces yog zes loj no ntag na, zes no yog zes loj. Zes lub nrab ces yog zes me thiab, ho zes nram qab los kuj yog zes loj kawg nkaus li thiab na. Zoo siab tshaj plaws li lawm. Zaum no kuv poj niam wb tau liaj kiag luag ntxhi xwb, tsis muaj lub siab qhov muag dub nciab li, wb mas luag ntxhi luag ntxhi tas li, ua neej kaj siab lug li xwb. Hais pab los seb, koj niam. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no wb kom lawv tuaj nrau wb cov liaj tiav, yuav tiav rau hnub no zoo siab kawg thiab. Kuj tsis muaj yam dab tsi yuav los pov tau, yus txoj kev zoo siab thiab yus txoj kev npau suav hnub no kuj tau raws li yus lub siab xav thiab. Ib yam nej cov phooj ywg no los ho nqa wb thiab, wb tuaj ua noj haus los cov liaj no los ntshe yuav ua rau nej pom los ntau zaum los nej ho zam lub txim thiab na. Ua li kuv poj niam hais na, sawv daws pom los ho txhob xav li cas, vim yog ib tiam neej tsis tau muaj liaj dua li na, ces zaum no yog thawj zaug uas muaj liaj ces wb muab thaij kom wb ho tau saib thiab sawv daws ho tau saib thiab hais tias peb ua liaj ua teb ib txwm xwb los tau liaj no yus lub siab zoo li cas, yus puas zoo siab thiab los tias yus tseem zoo siab tshaj qhov qub ntxiv tuaj, yus thiaj li muaj siab mus khwv noj khwv haus lawm. Lub caij no twb caij uas lawv yuav nqis tes mus cog qoob cog loo lawm, ces kuv twb maj maj kom nrau tau ces kuv yuav coj los ua seb xyoo no puas tau mov noj ntag na. Txhia xyoo ces kuv niam tais thiab yawm txiv lawv lawv kuj nyob deb thiab, tab sis tsis tias wb tsis muaj liaj ces wb ob niam txiv niaj xyoo mus ua dag ua zog xwb. Kuv dab laug uas Txooj Vaj nyob puag tom teb chaws Fab Kis los nws kuj hais tias ua dag ua zog koj xwb puas tau noj no yom. Tab mas txom nyem kawg li thiaj li tsis pom qab cas lawm. Lub sij hawm no dab laug yog koj pom ces thov kom koj nrog kuv zoo siab thiab na. Koj me nyuam Kuab Yib Xyooj na, nyob teb chaws Nyab Laj no ces nrau tau qhov liaj no lawm na. Ob hnub ua ntej nram i koj nyab kuj tau hu tuaj nrog neb tham, ho kuv los kuj yeej tau hu nrog neb tham thiab, zoo siab tshaj plaws li. Hais rau koj dab laug thiab niam dab laug tias yog tias hnub twg neb ho rov qab los txog peb lub teb chaws Nyab Laj no ces los saib kuv thiab, los ntsib kuv thiab, peb mam tham peb txoj kev ua noj ua haus, noj nyob li cas, puas noj qab nyob zoo. Thaum neb tuaj ces neb twb tsis ua kuv paub, ces kuv twb chim chim siab tias cas tuaj txog ib zaug tsis los kom kuv me nyuam pom neb li no na. Neb twb rov qab neb mam hu maiv ces kuv lub ncauj lam aws thiab kuv lub siab ces yeej tsis zoo li os. Tseem ceeb tshaj plaws ua tsaug rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv dab laug na. Yog tsis muaj neb ob tug niam ua txiv ua dab laug ces ntshe hnub no kuv ua tus ua yawm yij kuj yeej tsis tau qhov liaj no li na. Maiv Xub tseem nyob hauv no nrau lawm no na. Do dej na, nrau liaj do dej xwb, zes no yog zes kawg nkaus lawm na. Txhua av mas tob kawg li, nrau los kuj yeej nrau kim kawg li na, kuv tsis muaj nyiaj thiab ces ua dab laug nkawd pab xwb, tsis muaj dab tsi zoo li lawm. Zoo siab tshaj plaws rau qhov uas hais tias tau liaj no lawm ces yeej yog ib qho xws ib li xwb ntag, lej ib xwb ntag na. Nram qab kawg nkaus li qhov nej pom na, lub kag nrad ces tais tais li lawm na. Sab pem no ces yog hav xyoob. Yog hav xyoob hav ntoo xwb lawm. Raws li qhov nej pom no. Qhov nej pom no na. Maiv Xub tab tom khaws no tsag siab kawg nkaus li na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tsag siab kawg nkaus li. Qhov no ces hnub no tes nrau tiav lawm na. Ib me ntsis lub maiv yuav nce mus saum no, saum lub pob xyoob uas nej pom no yuav mus nrau ib lub me nyuam quav tsev teb rau kuv nyob saum no thiab na. Sawv daws pom no los ua qhov twg tsis zoo no ces sawv daws ho sib cog qhia thiab, kom kuv thaij tau tej qhov uas zoo saib rau peb sawv daws ho tau saib mus lawm yav tom ntej. Kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws ho yuav pab txhawb nqa kuv thiab no na. Peb ua neej nyob ces nyias kuj tau txom nyem nyias kawg nkaus li, tab sis thov sawv daws pab txhawb nqa thiab pom kuv cov movie no los txhawb nqa kuv thiab kom kuv ho muaj lub dag lub zog mus yees toj roob hauv pes, mus yees txoj kev ua noj ua haus rau peb sawv daws saib mus lawm yav tom ntej nawb.